Nā runga i te āhuatanga kua pā mai te mate pukupuku ki au, kua āhua ngoikore te tinana i ētahi wā, engari kei te pai. Ko te kaupapa nui kia eke ki runga i te paekara, kia kawe haere i te rongopai, me kī o te whakamātau, kia whakamātautauria ngā whānau, tāne mai, wahine mai, i te mate, i te mate nei. Koinei te kaupapa nui, te waihotanga mai o Tālei i te wā i a ia. Ā, nō reira, ahakoa ngā uauatanga, ā, me kawe haere i te kaupapa ki tōna, ki tōna mutunga ki te Matatini. Ā, āhua rangatahi tonu a Tālei i te wā i mate ia, 42 tau. I a ia ētahi tamariki, he toru, ā, ka mutu he mokopuna i te, i te haramai i tērā wā. Nā, i mate ia i, i, i tērā ono tau ināianei kua hipa. Ā, he uaua te ara i whāia e ia, ā, ka mutu ko tāna hiahia kia whaka, Kia whakaaweawe, kia whaka, whakaara ake i tēnei whakaaro o te, o te whakamātautau i te tinana, ka taea te karo i te āhuatanga o mate, mēnā ka whakamātauria te tinana, ka mutu, kia mōhio mai koe, āe, kei a koe tētahi uauatanga, ā kāti, me whai atu i te ara hei whakaora i a koe, pēnei i au.